Sawv daws, sij hawm no peb tuaj ncig rau teb chaws Thaib. Lub roob no lawv hu tias roob Tsua Ntuj los yog Pu Tsi Fam. No yog ib lub roob uas siab kawg nkaus lawm. Hauv no yeej tsis muaj chaw xaus, tsis muaj qab kawg li lawm. Kwv tij Hmoob lossis sawv daws kuj tuaj coob kawg. Yog muab hais tias hnub no sawv daws kuj kub siab lug, tsis noj mov li no. Lub roob no raws li lawv hu tias Pu Tsi Fam no mas lus Suav mas tias Pu Tsi Fam. Mas tuaj mas txhob noj mov no lub roob no, tiam sis neeg noj pawg lug li no. Coob kawg, puag tim tej ub ib huam lawm. Cov uas tuaj lawm los kuj coob kawg, tseem tshuav cov uas tab tom tuaj los kuj muaj. Cov uas twb ho npaj siab yuav rov qab mus lawm los kuj muaj. Tus yuav tuaj los kuj muaj, tus kws rov lawm los kuj muaj li. Neeg npaj siab tuaj coob kawg li. Ib pliag hnub tawm tim no tuaj no lawv hais raws li hais. Raws li hais mas hnub tawm tim no tuaj ua rau cuag li uas kho siab las li no lawm lub roob no. Nyob hauv tej no poob rau hauv ces yeej tsis muaj chaw kawg li lawm, tob kawg. Tam sim no huab tab tom ntsawj tuaj tej zaum yuav nqha ib pliag.